Федераци налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ Аркадий Дергачева Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ паян 3 ҫуллӑха ирӗк прависӗр хӑварма йышӑнчӗ. Суд Аркадий Дергачев тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерсе должноҫ полномочийӗсене ӳстернине ҫирӗплетсе панӑ. Вӑл Чӑваш Енри налук инспекцийӗн ҫурчӗсенче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне патшалӑха 9 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх сиен кӳнине палӑртнӑ. Уголовнӑй ӗҫ материалӗсем 38 томлӑх пуҫтарӑннӑ, 150 ытла свидетеле ыйтса тӗпченӗ. Саккунсӑрлӑх ҫӑмхине сӳтсе явмашкӑн федераци монополие хирӗҫ кӗрешекен пирӗн республикӑри службине строительство министерствин специалисчӗсене те явӑҫтарма тивнӗ. Аркадий Дергачева колони поселение ӑсатма йышӑннӑ. Хальлӗхе республика Аслӑ сучӗн приговорӗ вӑя кӗмен-ха. Ӑна хирӗҫлесе айӑплакан Раҫҫей Аслӑ судне кассаци ҫӑхавӗпе тухма шутлать.